Муса авараг, гӀалайгьиссалам, гьесухъе щвараб мехалда абун буго Мусаца нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Мун щибги босунха тӀадвуссун вачӀине вугев, щиб сайгъат дуе Аллагьас гьабураб, цинги щиб дуе хъадараб кьураб». Авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «Щуяб паризаяб 50 как тӀад гьабуна дир умматалда, гьеб буго дие кьураб, цинги гьаб умматалъе кьураб сайгъат». Цинги Муса аварагас абун буго: «Мун тӀадвусса, дуца гьаре Аллагьасда, гьеб 50 какалдасан какал тӀаса рехин, лъигьа гьабейин. Дур гьеб умматалда кӀоларила гьеб 50 как базе». ТӀадвуссун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасухъе щвараб мехалда гьарун буго Аллагьасда: «БетӀергьан Аллагь, дир умматалда гьеб базе кӀоларо, дуца тӀаса рехе». Щуго как тӀаса рехун буго Аллагьас. Гьанже цӀидас тӀадвуссун вачӀине мехалда щун вуго Мусахъе, Мусаца гьикъун буго: «Щибха ккараб?» «Щуго как рехайин абун буго тӀаса». Абун буго Мусаца нахъеги: «Гьанжеги тӀадвусса мун Аллагьасухъе, гьеб хутӀарал 45 какги дур умматалда базе кӀоларо, жеги тӀаса рехин абе Аллагьасда». ТӀадвуссун Аллагьасухъе щвараб мехалда абун буго, гьарун буго Аллагьасда авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, жеги тӀаса рехин абун. Рехун буго жеги щуго как. Гьагъадинан хадуб вачӀун тӀадвуссун Мусахъе, Мусаца нахъеги витӀун вуго Аллагьасухъе гьагъадинан, Аллагьасухъе витӀун тӀадвуссун Мусахъе щун, 45 как тӀаса рехун буго, 50 какалдасан. Щуго как хутӀизегӀан. Гьанже гьеб щуяб какги босун вачӀараб мехалда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Мусахъе, гьеб мехалдалъги абун буго Мусаца: «Гьанжеги а Аллагьасухъе, гьаре Аллагьасда, гьеб щуябго как базеги Аллагь, дур умматалъухъа бажаруларо». Цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, абун буго: «Дида тӀокӀаб гьел тӀасан, жеги тӀаса какал рехин абизе дида кӀоларо, дун нечола Аллагьасдаса. Дихъа бажаруларо, дида кӀоларо». Гьанже хӀисаб гьабеха, гъоб Муса авараг, гӀалайгьиссалам, лъалеб бугелъул, гъоб щуяб какцин баларел гӀадамал нилъер умматалда гъорлъ рукӀин. Жакъа ругелщинаб бусурбабаца миллиардги, жеги хадуб чамалги миллионги ругел бусурбаби, гьезда гьоркьосан паризаяб как нилъер жамагӀаталъул бицунебги гьечӀо. Гьаб жамагӀаталда как баялъул бицунеб буго гьанибха. Гьез бицун жибго паризаяб какцин. Гьеб жиндир гӀужда, гьеб какал ралев чан чи вугев, хӀисаб гьабураб мехалъ. ГьедигӀанги дагь руго. Щай? Мусада лъалеб букӀунха раларевлъи. Ралел гьечӀелъул жакъаги. Нилъерго магӀарул росабалъ балагье. Щибаб магӀарул росабалъ жаниб букӀун, нилъер хизан букӀуна, семья букӀуна, гъозухъ балагье. Гъолда жаниб какал ралел гӀадамал ругони, гъол какал ралезда гъорлъги битӀун как балев чан вугищалин балагье. Гьаб кинабниги Аллагьас нилъеда тӀад гьабурабщинаб паризаяб жо, кинабго жо. Гьеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас гьаб ракьалда тӀад гьабураб, Жабраил малаик гьанивги витӀун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб жо гьадинасаб жо амру гьабулеб, гьаб жо гьабе, гьаб жо гьадина гьабугин амру-нагьюги гьабулаго, бачӀана киналниги шаригӀаталъул тӀадал жал. Гьединго тен абурщинаб жоги. ЦохӀо паризаяб как хутӀухъе. Амма гьаб паризаяб как Аллагьу гӀазза ва жаллас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жодовги ахӀун, Байтул-Мукъаддасалда довеги вачун, дора киналниги аварагзаби дандеги ракӀарун, гьезие имамлъиги гьабун, гьенисан буракъалъ зодове анкьабго зобги тун тӀадеги вачун. Цинги гьениб алжан-жужахӀги бихьизе мунтаца бицадухъе, живго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, живго авараг Аллагьу гӀазза ва жалла гьевцин вихьизе Аллагьас ихтиярги кьун, нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагь вихьана гьеб сордоялъ. Гьединаб макъамалдеги вахун, Аллагьас тӀад гьабулеб буго гьаб как. Гьаб как буго нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб связь, бухьен. ГьабсагӀат бугеб гьаб ток бугунани, жакъа нилъехъе щун буго гьаб бакӀалда. Гьаниб гурелъул токалъул аслу бугеб. Аслу бугеб ГЭСалдаса бачӀунеб жо буго гьаб. ГЭС киб бугеб, нилъ ругеб бакӀ кир ругеб. Бокьаралъув щола гьаб ток, гьаб цояб цоялда кварал дандеги ран связь гьабунани. Гьебмаха гьагъаб бугеб канлъи гьанибги кьола. Доб Аллагьасул гьаб какал ралел гӀадамазе кьолеб нур, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чорхолъе Аллагьас лъураб гьадаб нур нилъер рекӀелъеги щола, нилъ гьагъадинаб связалда ругонани. Нилъ Аллагьасда хурхине гьабулеб жо гьаб как буго. Аллагьасда мун хурханани, гьагъаб гьоркьоб букӀар гьагъаб бухьен, гьагъаб дуе щоларо. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго: «Ас-салату гӀимадуддин». Как буго диналъул хӀуби. Бусурбанчияс, цоги хӀадисалда абураб, бусурбанчиясдаги капурчиясдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи бугила как тей. Ай исламалдаги капурлъиялдаги гьоркьоб как тей бугила. Как тарав чи, гьев чи капурлъула. Кинан гъов капурлъулев? Как тарав чи капурлъула, как баялде инкар гьабунани, яги гьеб как бай махсараде ккунанани. Гьеб цебе тӀамиялъе гьабун, гьеб хӀакъого, гьединан гӀодобегӀан гьабунани, как тӀадаб бугин абунаниги чин гьагъав чи капурлъула. Вообще как базе кколарин абурав чиги гьебги автоматически гъовги капурлъула. Цоги букӀуна как тей батӀайиса, бусурманчиясги тола как. Сундалъун как толеб? Валлагь, иншаллагь, хадусун бала, тӀаделъуб бала, цо херкараб мехалъ бала, цо рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ бала, гьебмаха хӀежалъ араб мехалъ гьабила, гьале гьакъадин букӀуна, как баларо гъос, ну нахъе-нахъе тӀамулеб букӀуна. Гъов чи как бачӀогойин ам, гъов чи капурлъуларо. Дов чи капурлъуларо. Капурлъула как бай тӀадаб гьечӀина абуна, яги гьеб как балел гӀадамал гӀодоргӀан гьарунани, жибго как баялъул форма гъобги гьабун, цинги шортикалги ретӀун, мисалалъеха, яги гӀавратги баккун, цинги как балев вугин абун гьагъадинаб жо гьарун, какил тенкон, лъел гӀемерикӀул жакъа роликалги махсаре хочӀ гьабулел какалъулгун, гьагъа жал гьаризе бегьуларо. Гьагъа жал гьариялдалъун чи куфруялде ккезе ресги буго. Гьодин гӀадамазда малъизе ккола, абизе ккола. Малъунги лъанги хадуб кӀиабизеги гьабуна гьеб гъов чи капурлъула. Гьединаб жо буго гьаб какалъулго. ГьедигӀан Аллагьас тӀадегӀанги гьабураб, тӀокӀги гьабураб жо ккола гьаб как. Гьаб как бищун нилъ, нилъер иман чорхолъе жаниб чӀезе гьабулеб, нилъер иман рекӀелъ, иманалъул нур рекӀелъ жаниб чӀезе гьабулеб гьаб как буго. Как баларав чиясда кинабгӀаги я гьумералда, я черхалда гъосул нур букӀунаро, баракатги букӀунаро. Гьанже гьеб паризаяб как бищун хирияб буго жамагӀаталъ базе. Щайгурелъул аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб жамагӀаталъ бараб как живго жинцаго бараб какалдаса 77 нухалъ цӀикӀкӀун кири цӀикӀкӀараб бугила. Цо нухалъ бараб какалъул дуе цо кири щванани, цинги жамагӀаталъ цадахъ бараб какалъул 27 кири дуе щола. Гьединаб хирияб бокьа буго. Гьанже инсан лъала нилъеда гьаб къварилъиги захӀмалъиги нилъер гьаб гӀумру жаниб гӀемер жолда гъорлъ рукӀуна нилъ. Гьаб нилъеца нахъе босе кканани, мискинлъи, бечелъиялде сверизе кканани, гьагъаб бугеб гӀарцуде Аллагьас баракат лъезе кканани, жамагӀаталъул какда, гьеб как баялда тӀадчӀей гьабизе кколила бусурманчияс. Гьеб жо буго, цинги, нилъее гӀалимзабаца бихьизе гьабулеб жо. ГӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго гьаниб хӀадисалда, жамагӀаталда цадахъ бараб цо как хирияб бугила 27 нухалъ цӀикӀкӀун жинцаго бараб какалдасан. Имам Иснавияс ТӀабакъаталда буго гьадинаб рехсолеб, цо гӀалимчи вукӀанила, гьаб как гӀалимзабаца кин тӀадчӀей гьабулеб букӀараб жамагӀаталъул как баялда. Гъос абулеб букӀуна, жиндихъе жив цӀехон чи вачӀанани какил заманаялъ, нуж жиндихъе рачӀайила мажгиталде, жив нужеда рокъов ватуларев. Мажгиталдеги нужеда жив ватичӀунани, нуж жиндихъе зияраталъ хабаде рачӀайила. Жив нужедехун ватизе вугин. Как ахӀана мехалдалъ, паризаб как ахӀан, щуго нух ахӀула как. Гьаб щуябго какил гӀужалъ жив къваригӀарав чи мажгиталда вачӀайила. Мажгиталда жив ватичӀунани, Нуж жиндихъе зияраталъ хабалъе рачӀа, жив хун ватулила. Яги гьеб какил гӀоло жив мажгиталда вукӀуни, яги жив хун вукӀуни. ГьедигӀанги тӀадчӀей гьабулеб букӀун гъос как баялда. ХӀатта гъос гӀарацги кьун, унтараб мехалъ, вилълъине кӀолареб мехалда гӀарацги кьун, кӀиго чияс гьадин варччун, гъажал, гъозул гъужутӀа квералги лъун, мажгиталде вачинин абун тӀадкъан ун цо кӀиго чиясда гьаб какил гӀужалъ. Гьанже хӀисабаха, диналъул вацал, нилъеца кин кӀвар гьабулеб бугеб какил гӀужалъулги, как баялъулги, жамагӀаталъ как баялъулги. ГӀаскӀу мажгит бугонаниги, нилъер мажгиталъ унаро. АхӀулеб рагӀула, унел гӀадамалги рихьула. Цинги цо ролик лъугӀизегӀанила, цо телевизор кино лъугӀизегӀанила, цо тӀад вачӀарав чийила, цо гьадин, цо дудин, гӀемераб, гӀемераб жо букӀуна нилъер, батӀи-батӀияб нилъ гъодин жоялдаса нахъ чӀвали. Гьелдасан цо дагьал цӀодорго чӀезе ккола, диналъул вацал. Цоги жамагӀаталъул гьеб как баялъул хӀакъалъулъ, гьеб как тарав чиясухъе гӀалимзаби, цере рукӀарал асхӀабзаби, цоцазухъе зигараялъ хьвадулел рукӀана, ай тагӀзияталъ. ТагӀзияталъ кинав чиясухъе нилъ хьвадулел? Дов чиясул цевесев чи хвараб мехалъ. Мисалалъе, цо чиясул вас хвананиги, вац хваниги, гӀагарав чи хван, нилъ досухъе рилълъуна хабаде, яги гъоб годекӀан бугеб бакӀалде, гъо ракӀарараб бакӀалде гъозул рокъор рилълъуна досухъ квер бачине, Аллагьас гуро хварасулги мунагьалги чурун, гьевги иманалда тӀовитӀун ватагин абун зигараги бала, нахъе руго нужее баракатаб, гьанже нужер ругезда гӀумруялда баракат лъегин, амма лъимал баракат лъегин гьабулаха. عظم الله أجركم وغفر لميتكم. Аллагьас нужер кириги цӀикӀкӀинабеги, хварасул мунагьалги чури. Гьевги иман тӀовитӀун ватаги. Гьеб жо абизе нилъее суннатаб буго досухъе рилълъине. Гьал асхӀабзабаца щиб гьабулеб букӀунеб? Гьале гьагъадинан зигара базе рачӀунел рукӀун руго гъол, жамагӀаталда рачӀараб мехалъ, жамагӀаталда как балев чи вихьун ватичӀунани. Гъов жиндирго гьудулги гьалмагъ. ВатичӀо жамагӀаталда, цадахъ унел рукӀун досухъе, дов чиясухъе рокъор. Щиб гьабизе? Дов хун вугин, хун ватилин абун ракӀалде ккун. Хун вукӀинчӀев дов жамагӀаталда вачӀинайин абун. ГьедигӀанги жамагӀаталда кӀвар гьабулеб букӀана, диналъул вацал, асхӀабзабаца. Жеги асхӀабзабаца абулеб буго, жодода гьоркьор, ай асхӀабзабазда гьоркьор, жамагӀаталдасан кватӀулев, жамагӀаталдасан камурав чи вукӀунароанила, явни унго-унгоги мунафикъ гурунани. Гьел рукӀанила мажгиталда жамагӀаталда рачӀунарел гӀадамал. Амма хӀакъикъияв бусурманчи, гьев асхӀаб, гьел чагӀи къаде какги, щуяб какги, каки заманги щун, къаматги гьабун, как ахӀаралдаса нахъе рокъов чӀун цониги асхӀаб вукӀинчӀо. Гьанже нилъеца бицун аб хабар, аб сказка гурелъул, гьаб жо буго цинги къиса. Щибаб жоялъ босулеб, нилъеца босун кколеб жо букӀуна, мисал букӀуна. Гъодинал гъол ратанани нилъер заманаялъухъ балагьеха нилъеца. Нилъеца щивав чи жинда гьикъе, дуца чан как жамагӀаталда балеб? Кинал какал дуца жамагӀаталда ралел? Хасго рогьди как, боголи как балищеб жамагӀаталда? Бищун мунафикъзабазе бакӀаб, захӀматаб, гьезие бокьулареб, ракӀалъе бокьулареб как бугила щиб жо? Рогьди какги, доб боголи какги. Щай, боголи гӀуж буго, маркӀачӀ мехалъ рокъовго вачӀун, маркӀачӀ гьадуб кваназе кванан, гьан чехьги цӀун, цо свакал вегун вугеб мехалда, осагӀ боголи ахӀараб мехалъ гьанже мажгиталда вахъине гьесие бокьуларо. Свакан вугин абун кӀухӀаллъун чӀун, хадуб къасикье жун хадуб рогьди ахӀуна, жеги вукӀинарищ гъов, тӀад вахъине бокьуларого, гьеб мехалъ ине кӀоларого, кӀухӀаллъун. Мунафикъзабазул хӀакъалъулъ Аллагьасги абулеб буго: «ولا يذكرون الله إلا قليلا». Доз Аллагь рехсоларила дагьав гурунани. Аллагь рехсолел ругелъул мунафикъзабацаги, дагьав гурун рехсолел руго. «وإذا قاموا إلى الصلاة», как баз тӀаде рахъун мехалда, как ахӀун къамат гьабун мехалда, какил гьаракь рагӀун мехалда, кинал рачӀунел буго, «قاموا كسالى». КӀухӀаллъун бокьуларого, гьанже инчӀого кинайин гьабилеб, инчӀунани жодор гӀайибги чӀвалин. Гьагъадинан цо захӀмалъун, цо гали цеве тӀамун, кӀиго гали нахъе тӀамун, гъодинан гьагъадин абудухъего, бокьуларого унила дуре. يراءون الناس. Щай дол дуре унел? ГӀадамаз рихьидахъе гӀоло. Дол асхӀабзабазда рихьизе, ва доз абулеб буго, жал руго муъминзаби. Жалги руго бусурбаби нужго гӀадал. Гьанже мажгиталде унел гъол рихьичӀунани, эмма гъоз абилаш ва мажгиталде унев чи бусурбанчи, хӀакъикъи бусурбанчи, мажгиталде инчӀого рокъовищин вукӀунин абун, гъоб гӀайиб чӀвачӀого букӀине унел рукӀуна дол мунафикъзаби. Мажгиталде. Мажгиталдеги рачӀунел мунафикъзаби, кӀалалги гъоз кколел, таравихӀазеги гъол рачӀунел, жамагӀаталдеги гъол рачӀунел, мажлисалдеги рачӀунел, сундуе гӀоло? Аллагьасе гӀоло гуреб, хутӀарщинаб батӀияб мурадазул гӀоло. Гьелъие маха загьиралъухъ балагьун букӀунаро, жаниса ракӀалъухъ балагьун букӀуна. БичӀчӀана гури. Загьиралъухъ балагьун букӀунаро кинабго жо. Жаниса ракӀалъухъ балагьун букӀуна. КигӀан чияс абунаниги щиб, Аллагьги цо вуго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ритӀухъ вугин абун гӀадамазда цебе, жуго жиндаго гӀаскӀу рокъов гъов щвараб гъос абун бугунан гьечӀин гьевин абун. Гьаб гӀадамазда бицараб иманалъ щиб гъосе пайда гьабизе бугеб? Щибги пайда гьабизе гьечӀо, гьаб дуниялалда гъов чӀвачӀогоги тун, дуниялалда гъосе зарал гьабичӀого тун, гъов бусурманчилъун вукӀин вуго нилъеда гьоркьов, амма ахираталда гъов чи вукӀин вуго капурчилъун. Цинги гъол рукӀун бакӀин буго في الدرك الأسفل من النار. Даркул асфалин абун буго доб гьадинаб кӀал, халатаб кӀалха, кӀалалда жанибги букӀун жиги нохъогӀанаб жиги хвалида бецӀа дубе жамгӀу унеб. Дуре ракьанда дура ралагьун щулареб бакӀалда рукӀун бакӀ буго мунафикъзаби. Капурзаби кӀалахъ рукӀунани гъоркьа, кӀалада жаниса араб жиги дубе жанигӀан бугеб, карут, гванду бугеб жиги бецӀа дуре жанигӀан, нахъегӀан, жиги гъоркьагӀан унел чагӀи руго мунафикъзаби. Щай? Щай гурелъул гъол руго, жалгоги, жалго жолоцин махсарде кколеб, бусурбабиги махсарде кколеб, Аллагьги махсарде кквезеги лъугьарал чагӀи. Гьединал чи руго дол мунафикъзаби. Капурчи нилъеда лъала, дун жив капурчи вуго, дица иманги лъоларо, дун Аллагьасда божуларин абурав чи вукӀун дов дуегӀан. А дов дуегӀан тун досулго нилъеца гьудул гьалмагълъи гьабуларо. Амма гьав цо вугелъул бусурбанчин абун вугев. Гъоб гьав мунафикъасул зарал кӀудияб буго дол капурзабазул зарал тӀасан, нилъее бусурбабазе. Щай, щай гурелъул, дов мунафикъ, дов капурчияс нилъеца щиб бицунаро, нилъер балъголъиги бицунаро. Досдаса нилъее хӀинкъи балъгояб бахчараб бакӀалъа бачӀунаро. Гъосул прямой загьираб букӀун нилъеда гьабулеб рагӀи. Амма гьав мунафикъас щиб гьабулеб? Асул букӀун балъгояб. Божилъиялда рекӀкӀ гьабула гъос. БитӀун досдехун дос щибниги зарал гьабуларин, амма дуца досдехун мугъ рехараб мехалъ нахъаса мугъза жо кьун мун чӀвала гъос. Гьелев жо гьабула гъос. УхӀудалъул рагъда 300-400 гӀанав чи унел рукӀарал чи тӀаде вуссинарула Ибну Салулица. Мунафикъзабазул бетӀер вукӀуна гъов. Гьев гущинав чи тӀаде вуссинарула гьев Ибну Салулица. Сундалъун батӀи-батӀидал жалги рицун, гьадин буго, дудин буго, ам риччаларо, ине рукӀарал чи тӀаде руссинарула. Гьеб мехалъ дов аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам имгӀал ХӀамзат кидува чӀварав, 70 гӀанав Къуръан экъелъарав асхӀабги чӀварав, гӀемерал зарал ккарав УхӀудалъул рагъда. Щай? Гьалагъас мунафикъзабаца гӀурусаз абулеб авараг кинав тавунха. Махсараде ккун. Дуе инегӀанги тун, нухмалъ щвараб мехалъ, тӀокӀа тӀаде руссине дозул рес гьечӀеб мехалъ, ал нахъаса нахъе рилълъун. Гьагъадинав гьагъав вугонаниги, гьагъаб гущинаб зарал гъосие гьабунаниги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам дов хӀикмат буго, авараг вукӀана. Дос инсан вахунарелъул, дос гъов тун вукӀана чахӀалго. Дос гъов чӀвачӀо, я гъосие зарал гьабичӀо, хӀатта жиндирго чӀужу ГӀаишат радияллагьу гӀангьа, жиндирго вац гӀадав гьудуласул Абу Бакр асхӀабасул яс, гьагъалда бугьтан лъураб мехалда, гьеб мехалдацин дуца щинал аварагас гьабичӀо сурал. Дов жахӀалго тана. Дов жахӀалго тана. Досул вас вукӀуна ГӀабдуллагьин абун. Гъов вукӀуна хӀакъикъат кутакалъ лъикӀав бусурманчи, муъминчи вукӀуна гъов, ракӀ-ракӀалъ иман лъурав чи. Дов вачӀуна аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъос абула, Бичасул аварагила, дуца нагагь, мисалалъе, гьал мунафикъзаби чӀвазе, жиндаго лъарукӀун жиндирго имда мунафикъ вукӀин. Нагагь дуца амру гьабулеб батани, ихтияр кьолеб батанани, асхӀабзабазе, бусурбабазе, гьал мунафикъзаби чӀвайина абун, дуцила тӀоцебе жиндие кьела ихтияр, жинда абила, жинца чӀвалила жиндир эмен. Эмен жинца жиндир эмен жинца чӀвазе вугила. Щай гъос гъодин абураб? Эмен чӀвазе бокьун, гъов чӀвазе къваригӀун вукӀун гуро, Гъос абулеб буго, жиндие бокьун гьечӀила, дуца цогидав чиясда дов чӀвайинаги абун, цоги чияс довги чӀван, дов эмен чӀварав тушман асхӀабха, бусурбан асхӀаб жиндие тушманлъунги ккун, жинца жиндир капурав эмен, инсухъ дов бусурбанчиги чӀван, жив жужахӀалде ине бокьун гьечӀила жиндие. БичӀчӀун бугищ? Гьеб мехалъ абун буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, жинца гьеб чӀвазе амру гьабизе гьечӀо. Цониги, не только гъов, гъозул главарха. Гъов гурищ, цониги чӀвазе гьечӀо дица мунафикъзаби, нилъеда гӀаскӀор ругегӀан заман нилъеца гьечӀо хӀалгутел. Нилъеца кьеларила рес, повод кьеларила дол къурайшазе, капурзабазе. Бицине, валлагьи, МухӀаммадица, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго гьудулзаби чӀвалел ругин абун. Дол мунафикъзаби руго аварагасда лъалел мунафикъзаби, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дол цогидал гӀадамазе ругелъул гъол асхӀабзаби иман лъурал абунлъи гъол ругел. Гьанже гъол авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъол чӀвананани, гӀадамал къурайшаз бицун буго, балагье, аварагас жиндирго гьудулзаби байбихьун бугин гьанже чӀвазин абун. Гьеб мехалъ хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъудинал гъол жахӀалгун тараб мехалда гъов, живго гъов Ибну Салулида лъалев вукӀуна. Живго мунафикъ вукӀинги, гъов кинабго лъалебги букӀун, авараг вукӀинги лъалев вукӀун гъоса. Гъос абу жиндирго васасда, бедир васила, гъов инсуе, гъов кӀочон тана гъов абизе. Гъос гъодина гъов жинца чӀвалин абиялъул жо букӀуна, гьаб Мадинаялъул кинабниги агьлуялда. Доб мехалъ росу букӀун батила, доб гьаниб кӀудияб шагьар бугоха. Гьадин Мадинаялъул гьаб росулъго щинав чиясда лъалила, жинтӀасан жиндир инсуе мутӀигӀав чи цониги гьечӀеб. ГьедигӀанги мутӀигӀав вукӀуна дов вас инсуе, капурав вугонанигицин дов. Жеги капурзабатӀасанги квешав мунафикъги вугонанигицин. «وصاحبهما في الدنيا معروفا», аб Аллагьас. Гьел эбел-эменгун нуж рукӀа гьаб дуниялалда берцинго. Гъозие бокьухъе рукӀа. ШаргӀалда сан бахъараб жо, капурлъиялъулги шаргӀалъ бахъараб мунагь бугеб жо. Гьез амру гьабулеб гьечӀегӀан заманалъ эбел-инсуе мутӀигӀав рукӀине ккола. «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Дуниялда ругищ гьал чӀаго руго? Щибниги гъоз дуе гьабичӀунаниги, дуе дуниялда зарал гурищ гъоз гьабичӀунаниги, дуца дандехун жо гъозе мутӀигӀлъизе ккола. Гъозе нилъ мутӀигӀлъизе ккола. Гьелъ бокьуларо дов ГӀабдуллагьие, гъодигӀан мутӀигӀав живги инсуеги вукӀун, гъодигӀан эмен вокьулевги вукӀун, кигӀан дусда гьадан дос ислам босичӀунанигицин эмен вокьулев вукӀун дусе эмен хӀисабалда. Мунафикъчилъи хӀисабалда гуро, капурчи хӀисабалда, эмен хӀисабалда вукӀун вокьулев. Цинги, гъозехун лъикӀ рукӀайин абун Аллагьас абулеб бугелъул дуниялалда. Гьелъ мехалъ цогидав чиясги чӀван, бусурманас гъовги чӀван, гъосул бакӀалда живго жужахӀалде ине гьасиеги бокьула. Гьеб мехалъ абула ахиралда, гъов кинав аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндир вас вокьулев вукӀин лъан, гъов кинав ситуацияги бичӀчӀун абула гьав инсуца, гьав мунафикъзабазул бетӀерас. Жив хвараб мехалъила, дуца абила МухӀаммадида, дурго гьудуласда. Дусда тӀад бугеб гьаб гожгатха тӀаса ретӀараб халгӀат, жив хвараб мехалъ жинди мусрубазе кьейин абун. Гьанже гъов хвараб мехалъ вачӀуна гъов ГӀабдуллагь, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаскӀурун асхӀабзаби рукӀуна, Абу Бакр рукӀуна, ГӀумар рукӀуна. Абула Бичас аварагида гьадин абунила инсуца, инсул васият букӀайинда, дуда абин гьадин гьаб жинда мусрубазе тӀад, мусрулъ бакӀа дур гьеб халгӀат кьейин абун. ТӀасаги бахъун кьола гъосухъе. Гъосухъе гъов кьолеб мехалда абула гӀаскӀур ГӀумар асхӀабас, вахъ дуца кинила авар гъов вукӀун гъодинав чи цо момент. Цинги, бахъар хвалчен гӀадав чи вукӀун гъов. Дандан ккол хеххам абун, дуца кинила гьеб кьолеб? Дуда лъалеб букӀун, гьеб мунафикъзабаз бетӀер букӀун. Дуца гьаб щиб гъусе кьолебин абун. Гъос абула, жиндир гьаб исе кьолеб жоялъ щихӀин габуджичӀел Аллагьасда цин гъусе. ХӀатта гъосул хабар хвараб мехалда, гъосда жаназаялъул какцин бала авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Хадуб рещтӀуна аят, цинги дуца гьезул хабатӀа тӀад мун вахъун чӀуге, гьезул хабатӀа дуца как багейин абун. ТӀокӀаб гъос хадуб авараг гӀалайгьиссалату вассалам бала. Гьеле гьедигӀанги авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀана хӀеренав жиндирго гӀаскӀур ругел гьалмагъзабадехун. Цояв гьудул вукӀуна лъикӀав, цояв гьудул вукӀуна квешав, цояв гьудул вукӀуна хӀарихьатав, цояв гьудул вукӀуна тӀаса кӀалалъ вугев. Кинав ватарчи гьудуллъидал гӀаскӀур чӀун вугев. Гьанже ккола гъов цогидал абурел гӀадамазда ва гьадав чи квешавго вукӀун. Дуца явни къагӀи лъалила гьадав ХӀадихат вукӀин. Гьел гӀадамал гӀаскӀуб чӀезун вукӀунилаха дов чин, амма нилъеца чӀвала цо пуланав васаги дуцаги гӀайиб. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀисаб гьабеха. Гьададина мунафикъзабазул бетӀер гӀадав чи вугищ, жакъа нилъер гӀалимзабазул сверухъги, жакъа нилъер, например, идаралда муфтияталда сверухъги, цо пуланав цинги шейх, устарасда сверухъги, гъодинал чи ругонанигицин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас тун вугур гъол, гъодина тун ратила гъол ругелъул лъалел ратананиха, лъалев чиясда. Гъолдалъун дов чиясда гӀайиб чӀвазе бегьуларо. Дол гӀаскӀуб тунан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀайиб чӀвазе бегьулареб гӀадин, жакъа нилъеца чӀвазе бегьуларо гъодин гӀадамалде. Гъол жахӀалго тун вукӀун гъол. Щай тун вукӀун гъол? Щайгурелъул зарал цӀикӀкӀун ккечӀого букӀине. Тун вуго гьав чи дида гӀаскӀу, дида вихьун бакӀалда. Дица гьав чи дида вихьулеб бакӀ ккани, гьас 1000 батӀида жо гьабула. Дун вихьун вугин, амма дир хӀурмат гьабун тезе бегьула гьас. Дица хӀинкъун гуро. Дун вихьун вала гьанже гьасда жахӀалго тирин, амма дир вихьул гьечӀунани, иса щибин лъалман байбихьула жиги-жиги. Жиндиего зарал гьабизе, диеги зарал гьабизе, дида сверухъ руги зарал гьабизе. Гьелъ гьебмехалда, гъо кинабго жо, гъоб гьадинаса щай, доб додинаса щай, гъоб гъодинаса щай абурал жал, гьеб буго нилъее бугеб жо. А дозда гъол хӀалтӀи гьабулел гӀадамал, гъоза цӀикӀкӀун гьечӀо гъоб. Нилъ варачазда малъаризе лъикӀаб букӀунаро, букӀунищ? Хирургасухъ ун, дове вачун унтарав чи араб мехалда, гьасул гьаб къотӀизе кколан, горилав гьеб къотӀизе ккола, гьаб рахъ къотӀин абун чӀанани мун. Совсем бегьуларелдаса къотӀи, почка бахъизе бегьула, почка бахъанани, жиндир васас бахъизе биччалаян чӀанани мун. Гъоб цо бахъизе бегьула, гъоб кӀиябгоги бахъун, эмма хвела гуро гъоб. Гьединаб жо букӀун гъоб, гьединлъи цо дагьаб нилъер сабур букӀине ккола. Раз дов чи гӀалимчи ватанани, дов чи устаз ватанани, дов пуланав чи ватани, дузда лъала гъолъул маслахӀат, нилъедаса цӀикӀкӀун тила. Машинат жаниб рул ккураб мехалда, рул ккурав шоферасда лъаларищ, кинан, кин гьагъа бачунеб бугеб. Дов нахъа гӀодов чӀарай, дур чӀужуялдейищ лъалеб, киб тормоз кьезе кколеб, щибалда газ кьезе кколебали, яги дудейищ лъалеб рул ккула. РукӀун руго нахъаса малъабилго руччаби нилъеда. Вери-вери тункицин бугила, вехун балагьин гьануб ахӀи-хӀуралда бачин туларо, нахъа рукӀун гӀемер малъабиял. БукӀун гьедин, буго гьедин, киназго букӀине кколаро гьануб, гӀемерисезда рукӀуна. Цинги цӀакъго хӀинкъа ругун, къанщун беругун чӀола гъол, чи берал гьарма гъоза чӀезе кӀоларо гъол. Цинги гьередина цояс авария ккана, мунагьал чуриги, росги чӀужуги хвана, а бетӀергьан чиясул цебесеб колесо биччараб мехалда, цо гьадин гьедин гьадин ин байбихьараб мехалда, гъой тӀайги речӀчӀун гьадин, уста, ну, рул ккун чӀезабун гъолъ гӀемер хӀинкъиялъ. Гьагъаб жоялдалъун къватӀибехун кӀанцӀун, гьагъаб бажан кӀиял бухъан. Сундалъун? Гьале гьагъа чӀужу гъоркье кӀанцӀараб мехалда. Эдинаб жо лъугьана нилъги, дол нилъер диниял церехъабазда малъардизе лъугьараб мехалда, щихӀинаб жо бичӀчӀулареб, гьадин гьабизе ккола, додин гьабизе ккола, гъодин гьабизе ккола абун, гъозухъ гӀелаккун гьабунани ккола гьагъадинаб жо. Щиб буго гъолъие далил? Мисал щиб буго? Мисал буго, доб УхӀуд, гьаб нилъеца бицун буго, гьаб УхӀудалъул гъазаваталде авараг гӀалайгьиссалату вассалам дол асхӀабзабаз вахъинавуна хӀаликъ. Щибин вахъинавура гъов? Доб Бадруялъул рагъда бергьенлъиги щварал, бергьенлъиги ккун бихьараб мехалда, доб Бадруялъул рагъда рагъичӀел цогидал гӀолохъаби асхӀабзаби. Гъос абун буго, рахъа давай, аварагасул доб Абу Суфьянги, Абу Суфьянил къабилаги гӀемерал караван бачӀин буго Шамалдасан, дузухъа добги бахъун, добги гьабизе, рилълъа данде рахъинин абун. Аварагасе бокьун букӀунаро гъов, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе. Гьанже гӀемерал гьал гӀолохъаби чӀечӀого, рахъа вилълъа вагъизин абун. Гьеб мехалъ жиндирго рокъовги ун, рагъул алат тӀад ретӀуна гъос, ханжарги бала, ботӀор тӀад жо лъола, къвалденги ретӀуна. Гьеб мехалъ додуе жанив араб мехалъ гӀакълу сукъурал гъол чӀахӀиял, лъукъарал, кӀудиял асхӀабзабаца абула гьал гӀолохъабазда: «Валлагь, нужеца хӀалихъе бокьичӀониги, вахъине гьавулев вугилаха дов рагъде. Щайила нужее гьеб букӀараб, нужее бокьун дос абизегӀан щайила туларебинаг», – абун. Гьанже гъов алги рекӀехъ тулаха, ал кӀудияс абураб битӀараб бихьун вачӀун авараг гӀалайгьиссалату вассалам къвалденги ретӀун. Гьеб мехалъ абула Бичас аварагила, жодода кколеб бугила, нижеца мун хӀалихъе вахъине гьавулев вугин дуе рагъде. Батанила тезе бугилахин абун. Амма авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула, аварагасе букӀинчӀо, аварагзабазе рес букӀунаро, бегьуларо, рагъул къвалде тӀад ретӀараб мехалъ до конца добивать гьабичӀо. Цо задний ход букӀунин абула авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Рас ретӀанищ ретӀана гьабизе. Ва иза гӀазамта, дуца ният гьабунани къасунин, фатаваккал гӀалаллагь, таваккал тӀам. Рас ретӀана, давай, ацеве. Аварагзабазе букӀинчӀин абун нахъа хӀинкъиги цогид гьедин жо рекӀелъ букӀунаро. Ну, дов вахъине гьавурал чагӀи щал руго, гьал асхӀабзаби руго. Гъол гӀолохъанал гӀисинал асхӀабзаби руго. Щайго гъозул би букӀуна жаниб гьадинан, беролеб букӀуна гъо би, гъо биялъ толаро чи, цекъвала гьаб гьабизе ккола, доб гьабизе ккола, амма лъугьуна гъол. Дол гъобги добги гьабулел чагӀи ругун дол чӀахӀиял, чӀахӀияца абизегӀан чӀезе ккола. Вахъана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазаваталде, УхӀудалъ гъазаваталде. Щиб жо ккараб? Бищун хири-хирал асхӀабзаби, хӀафизал Къуръан рекӀелъ 70 хӀафиз чӀвана гьадав. Бищун гьезулги хирияв жиндирго вукӀарав, имгӀалги кколев, рахьдал вацги вукӀарав ХӀамзат, радияллагьу гӀангьу. Шагьидзабазул сайид. Гьевги чӀвана гьеб бакӀалда. Гьебгощинаб зарал рагъулъ къезеги къуна. Гьада УхӀудалда. Гьебгощинаб гьабуна сундалъун, къваригӀел гьечӀеб бада гъол гӀаскӀор ругел гӀисинал малъардараб мехалда. Гьеб лъуна жакъаги батӀалъи гьечӀо. Кинабниги молодёжь гьаб буго добгун абураб, молодёжь абу-абураб щиназул хадур чӀахӀиял рилълъине бегьуларо. ГӀисинал мутагӀилзабаца гьанжего гьаниб мадрасалъ лъугӀарал, дуба гьанихъун буго жо цӀалун, жодор лъаращинаб жо къватӀибе бицине къваригӀараб чӀезе кӀоларел гъол гӀисинал гӀолохъанал цӀаларал, гъоз абу-абулехъе, дол чӀахӀиял хадур рилълъине бегьуларо. Цинги гьадин гьабизе ккола, додин гьабизе ккола, дол чӀахӀияцаги бере, гъо дудаго гӀадин цӀаларун лъан ун вукӀун гъобго нухалдасан. Дов гӀенеккун чӀеялъ гӀоло. ЛъачӀого я хӀинкъун, я лъачӀого гуро дов чӀолев. Дов маслахӀат гьечӀолъиялъ чӀун вукӀуна дов. Гьедин гьедал лъикӀаб букӀуна росулъулги дибирасда, цинги мутагӀилзабаца мугӀалим батӀалъи гьечӀо, муридзабаца устар батӀалъи гьечӀо. Цинги гьагъадинал жал гьарун, церехъаб гьадин гӀемер нахъазе гаргадун, гьанивлъа, довевлъа, гъовевлъа абун, нахъазе малъарризе бегьуларо. КъваригӀараб дос абула, нилъедаса ургъел бугелъул довги, бусурбабазулги, гӀадамазулги. А дуй мутагӀилас ургъел буго гъоб, а мадрасалъ мисалалъе. А директорас ургъел гьечӀо, гьединаб букӀунаро гури. Щай балагьараб мех гъоб гъудин кӀалъалев чи жиндирго жиндаго хурхараб батула гъосул унти. Гъос жиндирго гьабулеб букӀуна, а гъов директорас общий маслахӀат цӀунула. Гъудинго жамагӀатчияс жиндирго гьабулеб букӀуна ургъел, жиндаго ракӀалде ккарабщинаб предлагать гьабула гъос. А доб дибирас жамагӀаталъул гьабулеб букӀуна ургъел. Гьедин гьедал гӀемераб жо букӀун, диналъул вацал, цинги нилъеца тарих цӀалараб, нилъеца сират аварагасул цӀалараб мехалъ гӀемер нилъер мисал букӀун. Аллагьас нилъер гӀумруялдаги баракат лъеги, Аллагьас гьеб как базе Аллагьас нилъер тавфикъ кьеги. Цинги гьеб жамагӀатал, хасго жамагӀатал чӀезе Аллагьас нилъер тавфикъ кьеги. Аллагьас гьабурабщинаб гӀибадат къабулги гьабеги. Цинги Аллагьас гьабизе къуватги кьеги. Аллагьас нилъер рекӀелъ иман щулаги гьабеги. Гьеб нилъер рекӀелъе Аллагьас гьеб гьуинги гьабеги. Цинги капурлъиги, пасикълъиги, мунафикълъиги кинабго жо Аллагьас нилъеда гьеб, нилъер ракӀалда гьеб рихинеги гьабеги. Аллагьас нилъер лъималазда, нилъер мутагӀилзабазда, гӀалимзабазда, мадраса-мажгиталда, шайихзабазда, устазабазда киназул Аллагьас баракат лъеги. Баракат бугебщинаб Аллагьас гӀагар гьабеги, баракат гьечӀебщинаб жоялъ нилъги рикӀкӀадареги, нилъедасан гьеб баракат гьечӀебщинав чи вукӀа, бакӀ букӀа, гьединаб заман букӀа, баракат бахъараб жоялдасан Аллагьас нилъ цӀунаги. والحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه.